siya endleleni eGolgotha. Sizofunda incwadi kaLuke, Luke chapter 23. Sizoqala ukufunda kuverse number 26. Sihloko sithi endleleni eGolgotha, verse 26. Sifunde nawe sayifumene. Kutheke xa bamholayo babamba Simon uthile waseKirene obevela emaphandleni, bawubeka phezu kwakhe umnqamlezo ukuba awuthwale emva koYesu. Verse 27. Wayelandelwa ke inkitha eninzi yabantu neyabafazi ababembambazelela bemlilela. Verse 28. Wabaguqukela ke uYesu wathi, zintombi zaseYerusalem, musani kundililela mna, kanye zilileleni nina nabantwana benu. Verse 29. Ngokuba yabona kuza imihla abayakuthi ngayo baneyolo abazindlolo nezizalo ezingazalanga namabele anganyisanga. Verse 30. Oko bayoqala bathi ezintabeni, siweleni, nasezindulini sigubengeleni. Kukwinduli Sizomthatha namhlanje ndiyonibeka ngqo phezu kwentaba eGolgotha eGetsemane. Xa sifunda apha seva ukuthi uYesu urholiwe, uthwaliswe umnqamlezo. Ngokwebhayibhile xa sifunda siyafumanisa uba lo mnqamlezo wayewuthwele wawunzima, wawumsinde endleleni. Ewuphethe lo mnqamlezo weba namaxesha akawe nawo, kodwa kunento endiyithandayo, wayethi ke wenawo aphinde avuke nawo. Isingathi ke siwa nawo aphinde avuke nawo, wezokhombisa abantu abahlulekayo ukuthi noma uwile kodwa aphinde uvuke. Ukuthi ke uwile sohambele, uyawiwa kuphinde kuvuke. Ithi iBhayibhile ngenxa yendlela wayesindwa ngayo lo mnqamlezo, babamba Simon uthile waseKirene. Kuthiwa le ndoda yayivele emaphandleni, asazi uba loluphi uhlobo lasemaphandleni, kodwa wayevele emaphandleni.
kwathi makawuthwalise wathwalisa uYesu lomnqamlezo kasifunda ngokeBhayibhile ithi iBhayibhile nangona uSimoni wayethwalisa uYesu lomnqamlezo kodwa uSimoni wayebambe umnqamlezo emva koYesu oyena umuntu engaphambile kulomnqamlezo yayinguYesu ngamanye amazwi noba unganengxaki oyena umuntu ufuneka bephambile kwingxaki yakho nguwe kukhona abantu ongacela imithandazo kubo kukhona abantu ongadlelana nabo nenhlungu yakho kodwa oyena umuntu ufuneka bephambile nguwe ukuyibamba ingxaki yakho sobabili ngokulinganayo mna ndinginisana nawe lengxaki yakho mandibe ngemva mayibe nguwe phambili ngoba ingxaki yeyakho wathana le ndoda and amandla uSimoni awayewathola ngoba wayesuka emaphandleni ungalibali wayewathola kuYesu amandla okuphakamisa umnqamlezo uyingxaki kumuntu osuka emaphandleni ngoba uphinda asinde kwayena uYesu wesesinde nasingxaki zalomuntu usuka emaphandleni ngoba umuntu osuka emaphandleni kuyasela linyivumba ngoba usuke emaphandleni esindo ngomnqamlezo ithi iBhayibhile kunabafazi abamlandelayo ngoba abafazi ngabantu abangakhawuleza ukunqama kunotata namhlanje abasindiswe ngenxa yabafazi ngenxa ibakhange banqama iBhayibhile ayithi kokhona amadoda ayamlandelelile kodwa ithi kunabafazi abalandela ngesemva emva kwakhe belila wathi izintombi zaseJerusalem zilileleni nina nabantwana benu and abafazi babesenhlungwini ngenxa yendlela uYesu awayesebethwe ngayo umzimba wakhe wawulidada ligazi ungalibali uvusa igazi umzimba wonke evusa igazi nje kwakungenxa yethu kwakungenxa yesono sethu lowo wayengena sono wenziwe isono ukuze thina siphile bulungiseni bukaThixo ngaye wezothatha ihlazo lethu kasifunda bazalwane ngoYesu uYesu wayengu-Adamu wesibili wayekhona u-Adamu wokuqala u-Adamu wokuqala wayenganxibanga yingakho naye bamkhulula ngoba wayengu-Adamu wesibili kwathi-ke isono esangena ngomuntu owayenganxibanga nomuntu ezosikhulula anganxibi isono esangena ngomthi seqola ngomthi isono esangena ngo-Adamu kwathi ngo-Adamu sizoxolela ngo-Adamu kasibona ku-Passion of Christ uvela phaa ebhinqile apha ngezantsi kanti unganxibanga nesinxibo esisincinci uYesu unganxibanga kwanto ngenxa yoba wayezothatha ihlazo lethu kwaba lihlazo ukuba inkosi yamakhosi ulizwi uJesu Kristu indoda yaseKalvari
ngesono ngenxa yoba wezokhulula thina esonweni ukuze singasaphila esonweni siphile ebulungiseni ngenxa yehlazo owalithathayo